Jadi bila Nabi berkata sesuatu, pian kerjakan. Ma atakumur rasul fakhudhuh, wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang Nabi suruh kerjakan, apa yang Nabi larang tinggalkan. Jelas. Dulu ketika terjadi peristiwa perang salib. Jadi guru ai, bahari perang salib itu saat Palestina itu dikuasai oleh orang-orang Kristen. Jadi mereka menyaksikan sendiri bagaimana semangat orang Islam ini kada pernah kendur untuk mempertahankan Al-Quds, mempertahankan Palestina ini. Jadi mereka berpikir apa yang bisa membuat orang Islam ini kendur semangatnya. Karena bila sudah bicara jihad, bila sudah mereka bertakbir, bergemuruh, malah yang ada musuh ciut. Lalu akhirnya terpikir oleh di antara raja-raja Eropa saat itu meupah dua orang yang berasal dari Afrika. Maaf lah maaf, ada lelaki kulit hitam dari Afrika, dua orang diupah untuk pergi ke Madinah dengan niat mencuri jasad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi rencana jasad Nabi itu ingin dipamerkan. Jadi nyanda melihat kalau pang jasad itu akhirnya berubah saja. Jadi mereka punya senjata untuk memperlihatkan ke orang Islam, ini nah Nabi ikam, ibaratnya gitu nah. Karena ada niat ingin mempermalukan orang-orang Islam, handak dibongkar kubur Nabi. Lalu berangkatlah dua orang ini pergi ke Madinah. Mereka umpat jua kaya urang bahaji, kaya baumrah jua. Lalu sampai di Madinah dan kebetulan mereka menyewa rumah yang persis berdekatan dengan Masjid Nabawi. Singkat cerita, akhirnya mereka mencoba untuk menggali di dalam rumahnya itu lubang terowongan yang langsung mengarah ke makam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niat busuk, handak mengeluarkan jasad Nabi, handak dicuri. Akhirnya, tapi inya guru ai bilanya bekumpul orang Islam baik. Inya menyamar nang kaya urang soleh jua. Bila waktunya sembahyang inya hadir guru ai. Bilanya dapat hartanya babagi. Pokoknya orang di Madinah saat itu menganggap inya soleh. Karena baik, setiap ada tetamu urang bersedekah, setiap waktu ajannya ke masjid. Lalu di saat itu ada seorang sultan yang saleh. Sultan Nuruddin Mahmud Zangki. Sultan Nuruddin Zangki. Nuruddin Zangki ini adalah gurunya Salahuddin Al-Ayyubi. Sampai dikatakan oleh para ulama, Nuruddin Zangki ini adalah orang yang paling berjasa terhadap pembebasan Palestina dari tangan pasukan salib. Si Nuruddin Mahmud ibn Imaduddin Zangki. Jadi Nuruddin Zangki ini dalam satu malam bermimpi bertemu Nabi tiga kali. Dan sidin kada di Madinah, tidak sedang berada di Madinah. Jadi Nuruddin Zangki ini di malam itu bermimpi bertemu Nabi. Lalu dengan jelas Nabi menunjuk dua orang lelaki di dalam mimpinya. Nabi berkata, "Ya Nuruddin, anqidhni min hadzainir rajulain." Ujar Nabi, "Wahai Nuruddin, selamatkan aku dari dua lelaki ini." Nah. Lalu terbangunlah Nuruddin Zangki. Bingung, ada apa maksud Nabi ini? Ayo selamatkan aku dari dua lelaki ini. Akhirnya sudah. Tidur, di saat yang sama temimpi lagi dengan mimpi yang sama. "Ya Nuruddin, anqidhni min hadzainir rajulain." Ujar Nabi, "Wahai Nuruddin, selamatkan aku dari dua orang ini." Terbangun lagi. Bingung sih apa yang harus dilakukan. Ketika tidur ketiga kalinya, dimimpi dengan mimpi yang sama, "Ya Nuruddin, anqidhni min hadzainir rajulain." Eh Nuruddin, selamatkan aku dari dua orang laki ini. Begitu bangun yang ketiga kalinya, beliau merasa pasti ada yang kada beres di sekitar wadah Nabi. Akhirnya beliau siapkan pasukan, beliau berangkat ke Madinah. Karena sultan, sesampainya di Madinah, akhirnya beliau mencari mana dua orang ini. Ada apa sebenarnya dengan dua orang ini? Lalu akhirnya bagaimana cara beliau mencari dua orang ini? Akhirnya beliau membawa harta yang banyak dibagikan kepada penduduk Madinah. Beliau katakan, "Aku membawa oleh-oleh dari negeri jauh untuk dibagikan ke orang-orang Madinah tanpa terkecuali. Jadi semua berkumpul masyarakat dibagi satu-satu. Tapi Nuruddin melihat kadada orang yang ditunjuk Nabi itu. Akhirnya Nuruddin bertanya, ujar Nuruddin, masih adakah orang yang belum kubagikan hadiah ini? Lalu mereka katakan, ada wahai Nuruddin, tu ada dua orang soleh yang menyewa di situ. Ujar Nuruddin, panggil suruh sini. Akhirnya datang, begitu melihat dua lelaki tadi, iya banar dua lelaki itu sesuai dengan apa yang dilihat di dalam mimpinya. Nang ditunjuk Nabi, anqidhni min hadzain rajulain. Selamatkan aku, jar Nabi, dari dua orang ini nah. Tapi Nuruddin bingung, apa alasanku untuk menahan inya berdua? Akhirnya ujar Nuruddin, sekarang jar Nuruddin di mana ikam badiam? Ujar mereka di situ, nah jar aku handak baelang ke rumah ikam. Bawa ai. Sampai di sana Nuruddin bingung. Di rumahnya tu lengkap jua, ada kitab-kitab agama, ada sajadah, lengkap kaya urang jua. Jadi apa yang salah dengan rumahnya ini? Lalu tiba-tiba mata beliau dengan mungkin ilham dari Allah Ta'ala, tiba-tiba mata sidin terarah ke satu karpet di tengah-tengah ruangan. Jadi karpet tu guru ai model kaya nyembul gitu nah. Ada menyembul suatu. Lalu beliau tanya, apa itu jar sidin? Nah, ketika ditanya itu model berubah yang dua orangnya. Lalu ujar Nuruddin Zangki, apa itu? Ujar kada apa-apa, itu cuma karpet. Lalu sidin berjalan, diangkat sidin karpet tu. Ternyata ada papan situ betutup. Lalu oleh Nuruddin dibuka papan itu, ternyata lubang. Masuk Nuruddin ke dalam menyisir lubang itu, ternyata tertinggal beberapa meter aja lagi sampai ke kubur Nabi. Rupanya berapa lama inya sudah membongkar itu. Kadada orang yang tahu. Karena orang satu Madinah menganggap ini orang saleh. Tapi Nuruddin Zangki dari negeri yang jauh datang. Karena Nabi datang ke dalam mimpinya mengatakan, selamatkan aku dari dua orang ini. Akhirnya datang Nuruddin Zangki, sampai masuk, tinggal sedikit lagi pian sampai kubur Nabi. Uma Nuruddin Zangki nangis melihat itu. Akhirnya beliau naik, beliau putuskan itu dua orang tangkap dan dipancung, dipertontonkan di hadapan kaum muslimin. Dipancung dua orang itu. Lalu akhirnya sampai hari ini oleh Nuruddin Zangki itu disuruh seputaran makam Nabi itu digali parit yang dalam. Jadi digali parit yang dalam dan lebar. Jadi paritnya dalam, lebar. Lalu sepanjang parit yang mengelilingi makam Nabi ditumpahi dengan timah panas. Campuran timah dan tembaga dicampurkan, lalu ditutupkan mengelilingi makam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga saat ini makam Nabi itu terdinding dengan dinding yang terbuat dari campuran timah dan tembaga di dalam tanah. Sehingga tidak ada satu orang pun lagi yang mampu untuk mencoba menggali tanah itu. Oke, nya gali dari, tapi nya akan bertemu dengan dinding itu kena. Jadi kita yakin memang pada akhirnya ini menunjukkan benar firman Allah di dalam Al-Quran, "Ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilaika min rabbik, fa in lam taf'al fama ballaghta risalatah, wallahu ya'simuka minan nas." Allah berjanji dalam Al-Quran, ujar Allah, Allah akan menjaga kamu dari gangguan siapa pun. Allah menjaga Nabi dari gangguan manusia. Terbukti nih, siapa yang tahu inya menggali di dalam tanah itu, siapa tahu. Tapi membuktikan benarnya firman Allah bahwa Allah menjaga Nabi. Lalu bermimpilah Nuruddin Zangki tentang dua orang lelaki yang berniat mencuri jasad Nabi sallallahu alaihi wasallam itu. Nah, ini nah. Jadi jangan pian pernah ragu dengan apa yang Nabi sampaikan. Bahkan di dalam mimpi Nabi katakan kepada Nuruddin Zangki dan ternyata itu benar. Nah, jadi bila Nabi berkata sesuatu, pian kerjakan. Ma atakumur rasul fakhudhuh, wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang Nabi suruh kerjakan, apa yang Nabi larang tinggalkan. Jelas inilah.